DPRD Banjarmasin meminta Dinas Sosial Banjarmasin untuk mempersiapkan sarana wan prasarana maupun fasilitasnya nang terbaik di rumah singgah. Karena Rumah Singgah Baiman nang berada di Jalan Gubernur Soebardjo, Banjarmasin Selatan, merupakan tanggung jawab Dinas Sosial Banjarmasin untuk menampung anak jalanan maupun tunawisma, maka lingkungannya harus terasa nyaman wan aman. DPRD Banjarmasin meminta Dinas Sosial Banjarmasin untuk mempersiapkan sarana wan prasarana maupun fasilitasnya nang terbaik di rumah singgah. Karena Rumah Singgah Baiman nang berada di Jalan Gubernur Soebardjo, Banjarmasin Selatan, merupakan tanggung jawab Dinas Sosial Banjarmasin untuk menampung anak jalanan maupun tunawisma, maka lingkungannya harus terasa nyaman wan aman. Sehingga mereka kada lagi berkeliaran di jalan-jalan wan kada mengganggu ketertiban, maka fasilitas di dalamnya haruslah memadai. Demikian dipadahkan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Tugiatno, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Sabtu 10 Agustus 2024. Politisi PDI Perjuangan ini pun menyatakan keberadaan rumah singgah harus terus dievaluasi supaya bisa optimal dalam menampung anak jalanan maupun tunawisma. Tugiatno meminta Dinas Sosial untuk menyediakan petugas nang memiliki keahlian wan kemampuan untuk memberikan pelatihan agar mereka setelah keluar dari rumah singgah memiliki bekal pengetahuan nang bisa diterapkan untuk mencari nafkah wan menambah nilai ekonomi keluarga sehingga mereka kada lagi kembali ke jalanan. Kita dukung lah kalau memang Dinas Sosial ingin menambah blower atau semacam pembuang angin lah. Ya, karena kita tahu sendiri lah di rumah singgah, rumah singgah itu keadaannya ya susah diomongkan. Jadi harapan kita selain itu juga bertambah tugas di Dinas Sosial khususnya, ya bagaimana lah caranya kepala dinas nanti mengatasi itu, karena saya kira dengan bertambahnya petugas di rumah singgah akan menambah juga, artinya bisa mengurangi lah kegiatan-kegiatan mereka, karena kan ada aturan-aturan yang tidak memungkinkan mereka selama-lamanya di situ kan. Itu aja dah. Tugiatno memadahkan, Dewan Banjarmasin akan selalu memberikan dukungan kepada Dinas Sosial untuk mengentaskan anak jalanan wan tunawisma di Kota Seribu Sungai ini.